Rwngnogo sakni muchungtwi phaio, sakni muchungtwi thango hwnwi kok silchamung phwrwngnaini mungwi Churilam Aralia High School-o sebok khlainai rwng phwrwngnairokni sakao obo haino kok silchamung silchalaikha rwng swrwngnairokni buma bupha songrok. Rwngnogo sakni muchungtwi phaio, sakni muchungtwi thangpaio. Staff room-o mobile bai se pailaya hoilaya rwng phwrwngnairok. Classroom-o thangbaya gwja rwng swrwngnairokno rwng phwrwngbaya gwja hwnwi kok silchamungni koktwma kasui phaikha rwng swrwngnairokni buma bupha songrokni. O koktwma kaska Churilam IS ni bising khopjak Aralia High School-o sangrong salo rwngnogo thangwi nugwi kha rwng phwrwngnai jwk GT teacher Silpi Mojumdar. Sokpailiya rwngnogo jorao prayer paimani yagulo se rwngnogo happaimani koktwma. Prayer ni swkang joto rwng swrwngnai phwrwngnairok rwngnogo hapnani nango, phiyaba nukjakha GT teacher Silpi Mojumdar. Prayer paimani yagulo se rwngnogo happaimani. Yagulo abono twiwi rwngnokni rwng phwrwngnai bokhorok Uday Manik Debbarmano swngna thangkhe bo mung srai srai khe sana nailiya, khengna nailiya kho. স্কুলো, এই কোন স্কুল এটা? আড়ালিয়া স্কুল। অখন তো আমি এক ম্যাডামরে ধরছিলাম। আপনি লাগ পাইছেন না, না? হ্যাঁ। আর মনে হয় বাহির হইছে অনে। আরো বাহির হইছে না? হ্যাঁ। তো হেডমাস্টার দিকে সবাই বলে টাইমলি আইয়ে? ইয়ে টাইমলি আইয়ে, তারা টাইমলি আইয়ে না, ক্লাসও ভালো করে করে না তারা। ক্লাসও করে না, না? ক্লাসও করে না, তারা মোবাইল বই বই, মোবাইল টিপে, চেয়ারে বই বই। আর আমরা গেলে আমরা বিরক্ত পাবে তারা। ও, এই আড়ালিয়া স্কুল? আড়ালিয়া স্কুল। তোমরা তো এলাকার। তো তোমরা এইচএম রে জানাইলা না কেরে? হেডমাস্টার? আমরা তো ইয়া, কি জানি কই? SMC committee? হ্যাঁ, এবড়াও জানাইছি, কই ঠিক হয়ে যাইব, আমি কইছি, এই সেইটা। আমরা আইলে কই না তারা গ্লাহ্য করে না, আর আইলে বিরক্ত পাবে। আইলে আরো কত তা কয় তারা। বুঝেন নি, এই অবস্থা। আর একদম ডাক দেওয়াই নাই স্কুলটা। দেন না যে গরবিতে বইয়ে দেবো, ছাত্র এনতে দূরে, এনতে দূরে, এনতে দূরে। মাতামাতি নাই। কোনো ধমকি নাই, কিচ্ছু নাই। ক্লাস হয় না ভালো করে। ক্লাস হয় না, না? না। কিতা করে তারা মাস্টাররা? বইয়েতে, বই বই, মোবাইল টিপে। মোবাইল টিপে না? মোবাইল টিপে। আমি সেদিন আপনার কইতে বসছিলাম। আমি আজকে হেডমাস্টাররে জিজ্ঞাসি, একজন দিদিমণি আসলো, শিল্পী মজুমদার। তাই অখন আইছে, আই আবার বড় বড় কথা কয়, ভিডিও করে নাই গা। যাওয়ান দেন এটার ভিতরে গেলে তারা জানিয়ে গিয়ে আলাপ করবে। এই পরিস্থিতি। তো তোমরা কি চাইতেছো? আমরা চাইতেছি যেটা ভালো এটা, যেমন টাইমলি করার তারা আইয়ে, আইসে সব ছাত্ররা ভালো করে লেখাপড়া করা, তারা ঘরের ভিতরে বইবে, ক্লাস করে, মোবাইল টিপে, ছাত্ররা অ্যাভেলেবেল দৌড়ে। এই অবস্থা। এটা নিয়ে স্কুল তোমার পিছে? ও, এটা আড়ালিয়া স্কুল। তাহলে এমনিই চলছে না? সবসময় তাড়াতাড়ি দেয়? হ্যাঁ, সব সময় এমনি চলছে। মানে আপনি কি করবেন দেখেন, আপনার আমি সেদিন একবার কইতে গেছিলাম, কইছি না। আমারে আজকে ফোন করছে দুই তিনজনে, আমি আইয়া ধরলাম তো দিদিমণি ঢুকে আর বাইরে হইছে মনে হয়। আরো বাইরে হইছে না? আর মনে হয় দুইজন বাইরে হইছে, আমার সম্ভব দিকে না আইছে। তারা আইসে যে জমিদারি দেয়, চাকরি করে তারা জমিদারি দেয়। ক্লাস তো হয় না, ক্লাসে যায় না, নামটা নাকি আইয়া ঘরের ভিতরে বইতে বইবে খালি মোবাইল টিপে। হায় হায়, এইভাবে চলছে। ছাত্র কইছে আমরা। এই অবস্থা সব। এটা দেই না আমরা, বহু ছাত্র ক্লাসে যায় না। জানি ক্লাসের ভিতরে যায় না। General surgery tei gynecology camp wngna thangwi tongo o July talni 23rd tei 28 salmario Saint Joseph Hospital o. O health camp ni bagwi tongnai Bangalore ni general surgery tei gynecology specialist Doctor Prema. Bwrwirokni sakni bemuk tei chwrairokni sakni bemuk khobwi juda juda bemuk surgery ni bagwi appointment tei details ni bagwi kwrwngdi o kokduk number o. Kokduk number 7085256702. Nikuma Saint Joseph Hospital, Agartala West, Noabadi. Class 10, 12 painairokni bagwi keha kothoma kaham. Dyna Group of Institute Bangalore riye tongo free admission. Tre eligible students rokni bagwi government scholarship bo riyaknai. Roni courses available tongo GNM and BSc Nursing, BBBSC, MSc, Paramedical and Pharmacy, BBA, BCA, BCom and MBA. College fee ni bagwi hinkhe nang wanani nangya, kmani hinkhe government ni scholarship bai no pore mainai. Hostel fee mungha 4500 monthly marinai. Seats wngha limited, arbo ye dai free nang bo number o contact khe di, tre admission larwdi.